Paulus de Pauw hat tsjin Marten de Moes sein dat er folle moaier is as Marten. En dêrom wol Marten de Pauw no te fiter nimme. Marten gnysket yn himsels. Wat sil er Paulus moai te pakken nimme? It moeske hellet in kwaste en in doaze foar it ljocht. En yn 'e doaze sit allegear kleuren ferve. Read, giel, brún, wyt, blau, grien en noch folle mear. Oh, ik, ik nim gjin, gjin moaie kleur. Nee. ik nim lekker swart. Rood swart. Marten pakt de kwaste en docht dy yn de swarte ferve. Dan giet er nei Paulus ta, dy't noch hieltyd neat yn 'e gaten hat. Hy snoarket rêstich troch. Hiel, hiel foarsichtich strykt it moeske de swarte ferve op 'e moaie kleurde fearren fan Paulus syn sturt. It grien en it blau ferdwynt. Dêrfoar yn 't plak komt de swarte ferve út Marten syn doaske. Marten fervet de hiele sturt fan ûnderen oant boppen ta. Op it lêst is der net in oar kleurke mear te sjen op 'e fearren fan Paulus. Sjochsa, en, en no moatte we gau nei hûs, Marten. Oh, wat sil dy Paulus moarn wol net sizze as er dit sjocht? Dan hat er net moaie kleurkes mear. Hy klimt wer oer it stek en giet gau op bêd. De oare moarns skynt de sinne op Paulus syn fearren en op it plomke op syn holle. Paulus wurdt der wekker fan. Hy gappet in kear en rekt him út. Haha, o, wat haw ik nuver dreamd fannacht. Ik dreamde dat der ien om myn moaie sturt siet. Mar dat is net sa fansels. Hy docht in pear stappen en draait him dan om, om syn moaie sturt wer goed sjen te kinnen. Mar wat is dat no? Wêr is syn prachtige kleurde sturt? Help! Help! Myn sturt is swart! De moaiste sturt fan de hiele wrâld! Ho, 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 ho! Sjoch ris wat in raar swart ding ik no ha! Fan alle kanten komme de oare pauwen en de einen op Paulus tarinnen. As se de swarte sturt sjogge, laitsje se him út. Krekt goed foar dy eigenwize pau. Paulus skammet him sa bot dat er de sturt gau sa lyts mooglik makket. Dêr komt Marten oan. Wat, wat, wat no, Paulus? Wêr bin is dyn deftige sturt bleaun? No, eh, ik fyn swart ek wol moai, hè, mar eh, ja, no bin ik fansels wol moaier as dy, hè? Paulus, der liket wol in Swarte Pyt. Marten pleaget Paulus in bytsje. Paulus wit net wat er dwaan sil om fan dy swarte fearren ôf te kommen. Hy draaft lâns it stek en faget mei de fearren oer it gers. It jout allegear neat. Marten! Marten! Help my asjebleaft! Toe, Marten, ik sil dy noait wer útlaitsje. Oh, mar, mar fynsto my dan ek wol moai, Paulus? As, as moes, bedoel ik? O, ik fyn dy de moaiste moes fan de hiele wrâld, Marten. Echt wier? Echt wier. O, do sjochst der prachtich út. Ynienen begjint it te reinen. Grauwe drippen falle op 'e swarte sturt fan Paulus. Fize swarte strieltsjes wetter rinne út de fearren wei en hjir en dêr kinst alwer wat blau en grien sjen. Paulus, sjoch, dyn sturt! Paulus is sa bliid as in protter. Marten laket in bytsje. Hy fertelt lekker net dat hy de sturt swart makke hat. Paulus hat syn leske wol leard. Hy is no hielendal net mear sa eigenwiis. Nei de reinbui is Paulus syn sturt wer like moai as earst. Want Marten hat der lokkich wetterferve op dien. Moarn is der wer in nij aventoer fan Marten de Moes. No mar lekker koese en oant moarn!